Esa marieta ngoro kwa Richard Ogino ya Watch. Ninjo majia manio ya mokama Larianya Mamuti Factories. Ya. Igo nata to kwa nere ya bonus twaliete. Nda to kotebia balimi baito munga bonus twaliete na bere ngaine liende twaliete last time. Banya wait mono. Last time twari wakana chibasa chimutienyi twari wakana chisinge marongevere tukawaye bonus yesingi chiri echote tukawaye bonus ye marongevere na inye na bono omutienyi to wakana 20 marongevere na inye ne bonus gache marongevere chibese chino cha kuchimenta chiosi cha last year ne chio mwaka oyo ige kire twakana 44 simanya wait mono na ande wikamumanya nga reason chiwe pona sita mentara kuchigoro ne elimu nga echai ke nyinge kayo ni Mombasa oge na Mombasa bono na bakonyora balances chia omutienyo machi omutienyo apiri omutienyo Mei omutienyo June last year balances na bonyore chine njiroro chitaraonyo reason ne elimu nga echa yaite quality yaito teanchiri nabaguri mono asenge ncho boyo twanyorete bwache to boyo buya echa ikaoma all over Kenya, especially the eastern side of Kenya. Esenge echa yabe to enyinge sana na ande abantu balendete quality echa balendete korumogondo oche tundubali oche factory ocha transportation nonye ne storage eseko ba storage echa yabo foi miaka menge nkobere gireti ekia kidogo kobwe yaitu ige yaito ekera abantu bare gocha bone cha yabe nyinge bias bari bare gocha baguriri ya eastern yaba isana bagende singe cha ne nyinge omwako iga bari mibaminto egento torakore na kam no ko make sure nga to maintain the quality elietakeire eastern west of Rift iye gwasira kericho gochaga oikato change strategy yo bolimi bwitu bwechae na lituranyora chibesa no sakorigerie erogo ya KTDA erogo ya KTDA gegwata matabere na nkoro onya gokoreta echae ere ngao kurwa matabere na nkoro tundubari igo manyanga ne quality echae gusarike na ande seme ya Kisii County zone 11 ya yaito some farmers twatwarire tabiembe ekero omonto akogenda mugondo igarengereti ngatiga ntore igo nkoira tundubari ari bakwanga nchikoni sokuru ekero tokogenda mugondo ne enkorere igo ngago kogendo uchigotema muina go konyora muina teyo uchiko uire muina igo ko make sure tore chaengia echa go ikebengia amatabere na nkoro na aratake na ande gento ken abantu wa eastern of Kenya usenga west of east of Rift ya Kenya inchira bago tore cha yabo gire tabauti sana itabauti ngaki litanga ni erega omogondo obo ebago tora marakane umutienyi echa endere ngia ya toru yare ya irutundubari amatabere neko waeliga iga intuse itoga especially zone 11 ya etogo tora kabero mutienyi batora kano mutienyi twatora kabero mutienyi difference iyo ne difference nene sa egento ken abanya committee wecha egasi yabo sangine imbamanyeti abande mama itigasi yabo ubunya committee wecha igako gendo uchigotetea farmers bari babwate cha embe bare bapime libaga agotetea factory ya itori sigwe cha engia ichikorosia bonus igote igabanya committee
tundubari iji tundubari anko batebiga igoro make sure otete factory yeito enyore the right leaf the right quality yeli na ritora rosibes lakini onye gokogenda gwachi gotetea ababa gwate chaembe nga bapime then we are doing the wrong thing ikia inturi banya siasa inturi chibesa totagete kuru factory kuru chaye ito eto chibesa igo goika morende quality ye torende nga factory ito torende nga chitundu bari chite chikurisibwa amatare clean amata marere amata bere nenkoro nara kuru factory twaikaransire mwakia mukama na ria nyamwamu wa director twatebiriga from now onwards we have instructed ya bakaran imba basego toretere factory yeito echae etari amatabere nenkoro na mutanya kuomana etundu bari igo we have given them instructions. That's what they will carry from the buying centers. Igo they are not supposed to carry any leaf which is not etari amatabere nenkoro. We have instructed them. Igo na inu tebia farmers clearly echae to kogoru etundu bari this time igo uchikoba amatabere nenkoro. Torende live quality na anderende chaye to yu kwa mwako yo mwako ya kwa metu mwako yonde na ande to asikolera ngana ande chaye to ya kwamire because of quality yecha igo na abasoroire abatebiri ntuntu agana Mombasa tokarora ekeroko okonyore chaye ya Eastern ne chaye ya West of Kenya ne bwate different it about nero no sakonyiri no na maisha bakore about nero igo no ino mogorio maite gakora arigiri chae amaisha akora arigiri nga chae ne appealing to his eyes umanya kogora umanya batayabo yenero ngo test igo tigatokore the right thing tanyore chibesa iginda gya go appeal to the farmers ukore director no kwa na igo nga quality ne commenta andanga kenjire mo chikobeka quality eri chae gotorko mugondo ne commenta mapate kera banta banga batanga kiamo kama kerenga kiego cie kya bonus yao ne commenta andanga ke bonus ikine bonus ge ukina igoro sana onye toko triba the right leaf toire amatari atakeira matabere nenkoro torende kiro montarende efamere ende mugondo eye narambe efama gwike kore gasi yaye bari bakugura tundu bari bakore gasi yabo e factory nero make sure nge matari anyorira maya abe processed properly na bari ba na ne storage se ko ba stored Mombasa ne stored properly itikari ku face man na ande teri kirega kia mukamana ere gusika kiru mwaka teri kiribo igo kia mukamana boto gutangana no mwaka yogocha na boto ko bano number 1 is it if the farmers change the attitude they have towards farmers na ande farmers bari bande basimegete ebituma chingende amasangaka amatoke ichaime tigabagenda batige gasi batige bintebyo chae tetaketiko compete ko compete gere yabe kiru boyo na ata crops igeta geto boyo boli to kobeka ga bozi bwagende secha na elibu to twara elibu ko ba herit igo tigatokore the right thing ibu itu the right thing there is no miracle tatiguri always tabato gutangana no number 1 okay kara to korera muntu na royo mo onyate kubaka kwana mangane tali misleading utia saba nimebe chae ikia na kia gara ba mibande banse kutogora chae ngana kiora kwane gore mangana abale mingo baboria imo base ko kongainwa mo ase kutogora chae abantu bande banya kukwana mangana mange igoro ye chae usakobwatia abantu abo konyari tangani kuchimbali bali eba konya kukwana amangana mange chae na ande bali militangani ekemeri bono gusi iganta gete momanyege kemeri nke yo gusi ye kore ta chibesa mu chai ikiagere chai kerobate chai yao kwanyerire factory igore sure end month ngonya ori chibesa chao you get your money back lakini ebimeri ebinde bono ebinde koraga nyuri ngabona usimeke bituma goko ganya miezi 6 usimeke mesi goko ganya miezi 18 usimeke boli goko ganya gusine mitinyi 6 ngende igoko kanya miezi 3 lakini echae bono iganero bone kemerikere gusi yeko aba gusi chibesa igo to base konga ine ngoto ole cha yao
echae yao nyerende nyaroserie to the right, give us the right quality of beef, then we will get the money. Chibesa nchiroro chicha. Nchemungo muri bwicha ni manyete nibate chai nyinge ni manyete ga kongere chibesa. And I enjoy chibesa nganya kubese chai. Na and end up every month igandigire tinga ko nyana chibesa chicha. Ngoja chi. No promise monto no chopo ori chibesa dabo maitenga no choka ne goja kanya chibesa chicha no choka. Igo muri nde chai no properly mwenye roseri properly erinde eba chibesa. Asante sana. Good.